Halleluiah. Tuni a za ngai mi kuamah ciat Topa Kha Siangtho in hong lawng henla, Pasian in a thusim le a thuthukte note sungah hong telsak ngiat ta hen cin Jesu min tawh hih teng panin ah thu hong ngetsak ing ei. Topan thupha hong pia hen aw. Tuni ka gennop thu ahih leh thu tomno khat Jesu i gentehna thu hi a, bang hanga hih gen ding ka hiam cih leh, mi tampi takin message ah thu tuamtuam hong dongin hong khakin, Sia aw, nang i upna bang hiam, gupna thu ah nang i dinmun bang hiam cih tampi tak meltheih ahi a, meltheih lohten zong ka dinmun hong thei nuam uh ahih manin tua tuni hong gen nuam ing. A tamzaw in bangci dot hiam cih leh, a muhna uh ah John Calvin i theology le Jacobus i theology maw. Jacobus i cih ciangin a simten zong Jacob cin a sim zongin ah Arminian maw. Jacobus Arminius a cih pa le John Calvin a cih. John Calvin pen a masa zaw hi a, 16 century lai hi a, tuma kum 400 lai, kum 500 kim lai maw. Tuate tua khit ciang khat hong khangkhia theologian pi khat, tua pa pen Jacobus Arminius. Hihte i upna theologian pen sang tampi tak a zong kisinin upna a zong tampi tak kila-in, ahi zongin tua pen tuma kum 400 kum 500 lai hi. Tua kong gen ding thu ahih leh tuma kum 2000 lai-a Pasian mahmah mihing bangin hong piang a, tua a min pen Jesu kici-in, tua Jesu pen Pasian Tapa zong ci hi. Tua in bang gen a, tua in bangci bangin nang le kei hong koici kep hiam cih tuni ama i gentehna hong gen nuam hing. Kei i upna ahih leh John Calvin nungzui hi lo hing, John Calvin a um hi lo hing. Jacobus Arminius nungzui hi lo hing. Tua pa i upna zong ken uppih lo hing. A man lo a ci hi lo hing. A hoih vive hi, Lai Siangtho sungah a om lo om lo hi. John Calvin in ah a lakna mun 36 hiam aw khat ah aman Lai Siangtho lakhia hi. Tuate Jacobus Arminius in mun 16 bangah lakhia in amau upna tua bang a lak uh hi. Hihte Lai Siangtho sungah om lo maw? Nak om lua hi, a nin om hi. Lai Siangtho a tam la zaw penpen a man zaw ci lo hi. Lai Siangtho sungah kammal tampi tak i lak mana a khatna cih bang hi zenzen lo hi. Tuni in leitung buppi Khristiante pen bangin hong meng hiam cih leh, tua John Calvin le Jacobus Arminius, hihte gel, theologian pite gel i mengna sungah, tuate i kha sungah kilut kha hi. Tuni in Jesu in nungzuite kiangah Mate 28 sungah bangci gen hiam cih leh, a nungzuite kiangah, leitung mun khempeuh ah pai kawikawi unla, mi khempeuh ka nungzui suaksak un ci. John Calvin nungzui ding ci lo hi. Jacobus Arminius nungzui ding ci lo hi. Tuni i zuih ding ahih leh nungzuipite i nung zong hi lo hi. Paul nung zong hi lo hi. Johan nung zong hi lo hi. Tunin Peter nung zong a zui ding hi lo hi. I zuih ding pen Jesu in a nungzuite kiangah, ka nungzui na suaksak un. Kong gente gen un ci. Jesu gen bang hiam? Vantung gam ki-ukna lungdamna thu hi. Tuate na gen un, kong vaikhakte na gen un ci hi. Tua ahih manin hih tengah thusim tampi om a, Jesu in bang gen hiam cih thupi mahmah hi. Kua nungzui na hiam nang tuni-in ah? Kei ka hih leh pawlpi kua, pawlpi kua, pawlpi a hoih lo khat beek zong om kei, a hoih vive hi. Ahi hang kei pawlpi nungzui lo hi. Tuiphum pawlpi upna khempeuh kei a sang hi lo hi. AG pawlpi upna khempeuh kei a sang hi lo hi. Tuate pian ma-a hong tankhia Jesu in bang gen hiam cih a sang hi. Tunin tua ahih manin dotnate nidang ciangin tampi hong kidot loh nadia a gen hi. Bang hang hiam cih leh ka san ngei bangmah kei a sang hi. Khat zong pelem lo hi. Ahi hang gamtatna thu tu kumin Topan ki-ukna sungah koici gamtat ding cih thu hong lak ahih manin Pasian ki-ukna koici gamtat ding cih a gen hi. Calvin upna a umte in ah ut bangbangin gamta ding, Jesu Honpa Gumpa sang khin peuh leng vangam kitung a, ei kisuakta hi, ci-a a um uh hi zenzen lo hi. Ut bangbanga gamta ding ci-a amau a um hi lo hi. Tua mah bangin Jacobus Arminius i theologian pipa i upna a zuite zong, a ukpihte zong, gupna ka ngah khit ciang um peuh leng ka ut utin ta in ah, ka ut utin gamta ta leng, numei tawh mawh in, van gu in, mi khem in, zuau thei in ka om hang, upna bek nei peuh leng vantung tung ning a ci zong hi khin lo hi. Ahi zongin tunin tuate tawh i buai kei a, tunin Jesu in nang le kei bang hong gen hiam? Nungzuite kiangah, nungzuipite kiangah a thuhilh bang gen hiam? Tua ahih manin tunin tua pen thupi mahmah hi. Hih thu ka gen man bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Lai Siangtho a siam mahmah Pharisaite lakah a om ahi Nicodemus in, Johan a lian 3-na, zan kimin sunin zong mi muhna pai ngam lo hi. Lai Siangtho siampa hi. Lai Siangtho siam i cih ciangin hih Thuciam Lui hih lam peuhmah pen, i Lai Siangtho pen tawm mahmah hi. Thuciam Lui khempeuh pen a om bek hi a, tua nangawn zong amau a vekpi in a lot ngai hi. Thuciam Thak peuhmah om nai lo hi tua hi. Ahi hang thu thei mahmah napi in, Pasian thu le la tel mahmah hi napi in, Jesu thugente thei nuamin hong pai a, bangci dot hiam cih leh, Siapa aw, Rabbi aw, vantung gam ki-ukna thu a theih nop manin, Rabbi aw, vantung gam ki-ukna sungah ka lut theih nadingin bangci gamtat ding a, bangci om ding ka hiam ci hi. Jesu in vantung gam ki-ukna sungah na om theih nadingin khatvei na suahkik kul ding hi ci. Mihing khat a suah ciangin kuamah tuni ciang a lut ngei om lo hi, a nu sungah a lut kik kuamah om lo hi. Khatvei na suahkik kul ding hi ci. Adam in khatvei Pasian thu mang loin, tua khit ciangin Pasian thu a man ngekngek hang, tua khatvei a man loh pen kiciamna ahih manin Pasian le amah kikal khatvei bekbek tawh mawhna cih, mimawh cih hong pua hi. Nidangin a nidang kik ciang mangta ning ei, ka nuntak tawntung mang ning ei cih kingah lo hi. Jesu in khatvei na suahkik kul ding hi ci. Mawhna tawh ei a tawntungin kiom thei lo a, khatvei thakin kisuakkik ding hi ci. Tua suahkikna pen Nicodemus in zong Lai Siangtho siam hang thei lo hi. Bang hang? Kha Siangtho in hong hilh kei leh kuaman thei thei lo ding ci hi Pasian kammal. Pasian pen kha hi. Tua ahih manin Nicodemus nangawn in tel lo ahih leh, tunin eite in koici tel ding hiam? Mipil i cihte muang ken. Mipil tampi takte in Pasian om kei ci a, hong leh dodote hi. Leitung pilna in Pasian mu zo lo a, ahi zongin ei lam hong lak den Kha Siangtho in Pasian hong lak thei bek hi. Tua ahih man tuni-in tua tua cih kong gen lian lo hang, thu kong gen gen ciangin kei koi munah ding, ka kikhel ngei lohna, ka upna kikhel ngei lohna, tua hong pulak hi. Nicodemus in tel nuamin a dot ciangin khatvei na suahkik kul ding hi ci. Paul in zong Korintu nihna a lian 5 a neu 17-na, Khazih tawh a kipawl mi in mi thak a suak hi ci. A mi luinate kikhelin a thak a piang hi ci. A thakset piang a gen hi. Nang pen Jesu Honpa Gumpa na sana na pianthak ni pen nang pen mi thak hi teh. Ahi hang na nak le na mitte, na nak sau tuam, na mit gol tuam cih bang hi lo hi, na ci ngo tuam cih bang hi lo hi. Na sunga kha pen kha thak, tua pen mihing tel zawh hi lo hi. Ahi zongin Pasian in khel cihna hi. Nicodemus kiangah Jesu in, huih na mu hiam? Kimu thei lo hi. Ahi hang huih om hiam? Om hi. Huih pen koici thei ding? Koici theih theih ding a om lam? A nuntakte koi lam pana hong pai, koi lamah pai ding cih i theih loh hang, a mutkhak singkung lopate hangin huih om cih kithei hi. Tuni-in Pasian tapa taktak hi cina, Pasian keptu na hih leh, Pasian tuu taktak na hih leh, Peter kiang ka tuute na cingin na kemin na vak in ci. Pasian tuu taktak i hih leh, i sungah tua tuu man sit man ahih leh, a pualamah na nuntak zia pen nidang tawh hong kibang lo hamtang ding. Bang hang? Huih a nuntakte huih i muh theih loh hangin a mut khakkhakna kithei a, a suk khakkhakna kithei. Tunin tua na sunga om kha, a thak kha, piangthak a kici pen in a thak takpi ahih leh, tunin tua i omna mun pen piangthakte i omzia tawh tawm beek hong kibat kul hi. Tua pen mi khempeuh in i thei hi. Tua ahih manin tam gen nawn kei ning, a tomno in nidang ciang zong hong zom toto ning ei Jesu gente. Ken mi gente cih pen hoih a sa lo hi lo, hoih sa lua ing, ahi zongin a man ka sak pen ahih leh Jesu gen bek hi. Paul nangawn in zong bangci, tua leitungah i tel lohnate, Khazih tawh, Jesu tawh i kimuh takteh, Pasian tawh i kimaituah takteh i tel pan ding hi ci. Paul i thugen khempeuh zong Paul in ka kha panin Pasian hong gen hi ci zenzen lo hi. Nam nih nei den hi Paul in thu a gen takteh. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Paul i atte zong i sim tak ciangin khen nih i suah kul a, Paul in ka lungsimah hih hoih sa ing ei ci-a a gen om a, Pasian hong gensak cih a gen nam nih om den hi. Tua ahih manin hih tegel i mix loh ding thupi hi. Jesu gen hong gen ning ei. Luka a lian 15, a neu 1 pan a neu 7 ciang. Khatvei Jesu kiangah thungai dinga siahdongte le mawhneite hong pai ciangin thukham a hilh Pharisaite hong pai hi. Hih munah a dang i gen ma-in ah thukham tua zong hong kidong mahmah hi. Kei thukham nuai-ah om hi lo hi. Thukham ukna nuai panin kei a suakta hi. Tua ka cih ciangin thukham a bei a gen hi lo hi. Mosi thukham pen a bei a gen hi lo hi. Kei tua pan a suakta a gen hi. Jesu pen kei a dingin ka Topa, ka kumpipa, hong tankhiapa, hong gumkhiapa ahih manin, Jesu ukna nuai-ah om ka hih manin, Mosi thukham in kei nguk kha lo hi. Pasian gen khempeuh cikmah hunin kiphiat ngei lo dinga, ahi zongin nang koi nuai-ah om na hiam, kei koi nuai-ah om ka hiam cih ka tel kul hi, na tel kul hi. Tua ahih manin kei Mosi thukham nuai-ah om lo hi. Mosi thukham nangawn zong Pasian in a piak lai-in ka mipih Israel-te ading bek ci lai hi. Nang le kei kineih tawma Israel mi suaka hih theih tawm hi lo hi. Tua ahih manin tunin na omna nuai zong na tel kul hi. Pharisai thukham hilhte Jesu thugenna hong pai-in a ngaisim uh hi. Jesu in tua tengah bang gen hiam cih leh, Luka a lian 15 a neu 3-na, note sung panin khatpeuh in tuu 100 nei-in, tua sung panin khat mansuah bang cih ding na hi uh hiam? Khat mansuah leh bang cih ding na hi uh hiam? Lopa ne-in gamta tuu 99-te nusia-in, a muh matengin tua a mang tuu khat a zong dingin kuankhia ding hi. A muh ciangin lungdam mahmahin a liangko ah pua-in ciahpih ding hi. Inn a tun ciangin a lawmte le a vengte samin, a mangsa ka tuu ka mu kik hi. Tua ahih manin ka nuam mahmah hi. Lungdamna pawi bawl ni, a ci ding hi. Hih tengah tuu khat a mawk zon hi lo hi, Jesu in a gentehna. Tuu 100 nei hi, tuu neipa in. Khat mang hi. Tuu neipa in a tuu pen gam sungah a va koih hi lo hi. A tuu taikhia a mang gen hi. Jesu cinna panin a taikhia tuu a gen hi. Tunin Jesu cinna panin a taikhia thu um mi zong om hi hang. Jesu a nungngat a taisan zong om hi hang. Pasian thu le late a awlmawh nawn lo zong om hi hang. Tuate pen Jesu in tuu mang ci hi. 100 ah 99-te, a hoih tuute, a mangthang lo, a taikhia lo tuute, amau bittakin kem a, bek tham loin a mangthang tuu tuate nusia in a va zong ding hi ci. Jesu i lungsim a gengen hi. Mihingte in kitel lo hi, ahi zongin tunin Jesu in bang gen hiam? Tunin na mangthang hiam? Tunin na manthat leh, Jesu na awlmawh nawn kei a, Pasian na awlmawh nawn kei leh, tunin nang Jesu in zong ding ta hi. Bang hang hiam, hih tengah tuu neipa in zong ci hi. Nang kuan hong nei hiam, tua thupi hi. Tuu taktak na hi a, hong nei taktak a om leh na man leh hong zong ding cihna hi. Tua ahih manin tuu i suah theih nadingin, Pasian ta i suah theih nadingin, Pasian cin tuu i suah theih nadingin Jesu gengen tuu, Peter kiangah ka tuute na vak in, na cing in a cih tuu i suah theih nadingin Jesu Honpa Gumpa san kul a, Jesu singlamteh tungah sihna pen tua bek thupi hi cih hi lo hi. Pasian gen khempeuh thupi hi. Jesu singlamteh ah hong sihna a hang pen tuu i suah theih nading, Jesu kumpi gam sungah, Pasian ukna kumpi gam sungah hong uk theih nadinga lutna hi. Dena Nicodemus in a dot tua hi. Singlamteh bekah man lo hi. Singlamteh ah Jesu Honpa Gumpa i san khit takteh nang le kei pen Pasian ukna gam sungah a om ding Pasian in hong deih hi. Adam le Eve a bawl pen Pasian ukna sungah om a, Pasian thumang ding a bawl hi. Mihing kibawlna in Pasian deihna bang nuntak ding ci hi. Pasian in mihing a bawlna pen ama ukna nuai ama thumang dinga a bawl hi. En khat veivei vantung gam tung ding bek a ki-um kha hi Jesu pen. Hi lo hi. Nang hong kibawlin, mihing a kibawlin vantung tung dinga kibawl hi lo hi. Vantung pai dinga kibawl hi lo hi. Vantungah om ding hi lehang nang le kei vantungah vantung mi bangin kibawl khin ding hi. Tunin leitung uk dinga Pasian thumang dinga hong bawl hi mihing i cih pen. Tua ahih manin khat veivei en a vantung i tun ding bekbek, vantung i tun ding bekbek gen hi hang. Tuni-in Jesu Honpa Gumpa i san khit takteh Pasian ukna gam sungah kilut thei pan bek a, tua Pasian ukna gam sung pen tua Jesu gen Pasian cinna, Pasian tuuhuang sungah a kiom hi a, Pasian cih bang a mang lo om a, a mang om hi. A mang tamzaw cihna hi. Khat pen pusuakin mangthangin, ahi zongin a neipan a theih takteh bang ci? A muh dong zongin, a muh takteh a liangko ah pua-in inn ah ciahpih hi. Tuu a koihna 99-te kiangah ciahpih hi. Tunin tua kong gen pen Lai Siangtho na sim un. Jesu kammal ahih manin Kha Siangtho in nang hong lawng ding hi. Tua ahih manin mi gen laibu tampi tak ken zong na sim ing, Pasian nasem minthangte, Pasian mizatte lai bek sim ing ken. Pasian mizat lote, Pasian mizat ka cih ciangin mi tampi tak a kikhelsak, mi tampi a piangthaksak, mi tampi lampi manah a puak Pasian nasemte lai-at bek ken a sim hing. Mipil misiam khempeuh lai-at ken sim lo hi. Lai Siangtho ka sim pen nai khat ahih leh midang a pen minit 10, minit 20 val ken pia lo hi. Tunin Pasian kammal bek sim lecin Topa hoihna mu ding hi teh. Kha Siangtho in zong lawng thei pan bek hi. Hih tengah Jesu in a mangthang tuu pen kuan zong loin om ding hiam ci. Tunin a mangthang na hih leh, tuu takpi, tuu man na hih leh, a neipan hong zong ding, tua pen kua hiam? Jesu in nang hong nei cih na theih ding hi. Jesu in a muh mateng zong ding hi. Jesu in na manthat leh hong muh mateng nang zong ding a, ni khat ni ciangin hong mu teitei ding cih kithei in. Tua ahih manin tua na manthat hun kikal sung teng na sep ding thu hoih la hoih khempeuh teng nang a khahsuah hi cin a, nang a dingin thukhen ni ciangin na ngah ding tawm mahmah ding hi. Tua hanga Pasian in gamtatna tawh, gamtat hoihna tawh, na hoih sepna tawh thaman cih a gen tua hi. Tua ahih manin hihte khawng i mangngilh loh ding thupi hi, thaman ding zong. Tumang khat pen a neipan zonga muhamtanga a liangko ah pua in a ciahpih in a vengte kiangah, "Hong pai un, a mangsa ka tuu ka mu hi. Lungdamna pawi kham ni," ci hi. A nuai a sim lai ni. A neu 7-na, tua mah bangin kisik kik ding a kisam lo mihoih 99 tungah lungdamna sangin mawhnei mi khat a kisik kikna hangin vantungah lungdamna lianzaw ding hi, a ci hi. Amen. Tunin kisik kikna i cih zong a neu 6-na le a neu 7-na i sim ciang kitel pan hi. Kisik kikna nangawn zong Jesu in hong piak kei leh kisik kik thei lo ci Lai Siangtho sungah. Upna nangawn zong kha letsong hi. Kha Siangtho letsong in ah upna hong pia bek a, Pasian muanna hong pia bek hi. Tua ahih manin na khempeuh Pasian sep hi a, mihing sep khat bek om a, khat vei na san bek ding hi a, Jesu Honpa Gumpa nih vei kisang thei lo hi. Tua ahih manin hih tengah mu, tuu a mangthang khat mu a cih ciangin, Pasian in mu a cih ciangin a lungsim lawnga kikhelsak a, amah hong ciah kiksak hi. Tua pen Pasian in a liangko tungah pua in, inn a ciahpih ci gen hi. Tunin Pasian kammal tungah ding leng, Jesu gen bang hiam cih tel leng, tu laitak i buai lungkhamna, tu laitak i kiselsel thu le late kisel tak lo hi. Tunin Jesu Honpa Gumpa na sang takpi mah hiam? Pasian tuu na hi takpi hiam? Na hih leh lungneu ken. Na mangthang zongin Topan hong zong a hong mu veve ding hi. Tua ahih manin tuu mangthang kimu kik hi. Tuu mangthang, mangthang suak ci lo hi Jesu in. Jesu kammal tung kinga dingin Topan thupha pia ta hen. Mailamah kimu lai ni. Amen.